Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэм. Хуабжьу ди гуапэщ хамэ къэралхэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм адыгэбзэр яхъумэным яужь зэритхэр. Абы и щыхьэтщ Тыркум и университет нэхъ ин дыдэхэм хабжэхэм адыгэбзэмрэ щӏэнхабзэмрэ и къудамэ зэриӏэр. Илъэс ещанэ хъуауэ абдеж щолажьэр ди лъэпкъэгъу профессор Иуан Зэуалэращ ди нэтыным и хьэщӏэр. Зэуал, атӏэ сыт хуэдэ университетырауэ уздэлажьэр икӏи сыт хуэдэ программэм фытетурэ фи лэжьыгъэр евгъэкӏуэкӏрэ? Зэрыжыпӏауэ, Тырку къэралым и дей къалитӏым щыщыӏэ университетышхуитӏым къыщызэӏуахащ адыгэбзэмрэ адыгэ щӏэнхабзэмрэ я къудамэхэр. Абдежым сэ сыздэщыӏэр Къайсэр къалэм дэт Эрджиес университеткӏэ зэджэм еджакӏуэу, студенту 600 блэкӏыу апхуэдиз йоджэ. Езым и сымаджэщ иӏэжу, езым и сыт хуэдэ цӏыхум и гъащӏэм епха сыт хуэдэ ӏуэхущӏафэхэри инфраструктурэ жыхуэтӏэмкӏэ гъэпсауэ зы къалэ цӏыкӏу хуэдэу Къайсэр къалэм и кум апхуэдэу дэтщ. Етӏуанэрей университет, етӏуанэрей къудамэ къызэӏуахар Истамбыл нэхъ и гъунэгъуу Дюзджэ къалэм, абдежым апхуэдэу университет щыӏэр. Абы Дюзджэ дей нэхъ я зытегъэщӏыхьар дэ кӏахэбзэ жыхуэтӏэра зэрытщӏэщи, иджысту тфӏэфӏ-тфӏэмыфӏми адыгэбзэу, адыгэбзэ лӏэужьыгъуэу тӏу диӏэщ. Адыгеибзэкӏэ дызэресауэ жытӏэнщи, адыгеибзэрэ къэбэрдей-черкесыбзэрэ жыхуэтӏэм, абыхэм тегъэпсыхьауэ дэ Къайсэр къалэм дей, Къайсэр къалэм и ӏэгъуэблагъуэм нэхъыбэу щыпсэур къэбэрдей-черкесыбзэмкӏэ псалъэ адыгэхэрати, абы теухуауэ къызэӏуаха. Дэ илъэс ещанэ хъуауэ дыщыӏэ, мис иджысту ещанэу къащтахэщ еджэнухэр. Гъэщӏэгъуэнщ абы я экзамен тыкӏэхэр. Иджысту дэри мис мы эпидемие жыхуэфӏэм къригъэ абы и хьэтыркӏэ къежьа хъуа, жыжьэу щыӏэу уи тхылъхэри ептыну, экзаменхэри птыну. Абдежым куэд щӏауэ къокӏуэкӏ ар. Икӏи экзаменхэри сытри апхуэдэу ят. 2070 гъэм январь мазэм дашэри, а илъэс ныкъуэм и кӏуэцӏкӏэ абдежым мис а дызэреджэну, зэреджэну планхэр зэхэтлъхьащ. Студентхэм яджыну дисциплинэхэр абдежым дгъэунэхуа. Абы хэтщ дауикӏ адыгэбзэ, адыгэ литературэ. Адыгэ литературэхэри гуэшауэ щытщ. Хэкум щыӏэ адыгэ литературэ, сабийхэм теухуауэ литературэ, иджы щӏэуэ мис ещанэ еджэгъуэм нэсахэм яйм къыхохьэ адыгэ хэхэс литературэ жэуэ. Абы пэмыщӏу бзэм ехьэлӏауэ зэрегъэджэн методикэрикӏ, тӏанэ диалектхэм теухуауэ, тӏанэ щӏыпӏэшхуэ щеубыд ди планым адыгэ мифологием, ӏуэрыӏуатэм, щэнхабзэм теухуа дерсхэм. Илъэс кӏуам етӏуанэ курсым дей Кавказым и тхыдэр ядгъэджа, иджы къыхыхьа Черкесием и тхыдэ жэуэ. Абы пэмыщӏу езыхэм тыркубзэкӏэ ядж Турцием, Тыркуейм и тхыдэ жэуэ. Апхуэдэу щыщыткӏэ, Тыркуейм и тхыдэм, Кавказым и тхыдэ, адыгэм я тхыдэр къыхэмыщыну ӏэмал иӏэкъым. Кавказым и тхыдэр щыдджкӏэ адыгэм я тхыдэр къыхэмыщыну ӏэмал иӏэкъым. Аргуэру щхьэхуэу Черкесием и тхыдэ жэуэ щыхэткӏэ, а щыри зэпыту псоми лъэкӏыныгъэ къыдат студентхэм я пащхьэм адыгэм и къекӏуэкӏыкӏар, и тхыдэр, и культурэр, и щэнхабзэ, и бзэм теухуауэ апхуэдэу кууэ адыгэбзэм пэмыщӏу, адыгэм я тхыдэр, адыгэм я щэнхабзэр джыным хуэгъэпсауэ зэхэгъэува хъуа ди планри, мис абы дытету долажьэ. Зэуал, нэрыбгэ дапщэ адыгэбзэмкӏэ къудамэм щевгъаджэр? Абы некӏуалӏэ хъуам адыгэбзэ ящӏэу щыт? Япэрей къэщтэгъуэм щыгъуэ мыадыгэу цӏыху тху-хы хэтащ. Икӏи гъэщӏэгъуэн зы закъуэ хэкӏыжащ ещанэ курсым нэсыхукӏэ, ауэ адрейхэр йоджэ. Сыт хуэдэ лъэпкъхэр? Тырку яхэтщ, курд яхэтщ, ауэ нэхъыбэу тыркущ дэ. Тӏанэ нэгъуэщӏ лъэпкъ гуэрхэр сытми тыркубзэкӏэ псалъэ. Дерсым дыщыщӏэтым и дей дэ адыгэбзэкӏэ жытӏэр мыдкӏэ зы цӏыхум тӏэкӏу модрейхэм жраӏэжу. Нэхъыбэу япэ илъэс ныкъуэм дызыпылъар тхэнымрэ еджэнымрэ хьэрфхэр егъэцӏыхун, тхэным егъэцӏыхун. Псори щхьэж езым и программэ диӏэжт, езым дызэреджэм сыт диӏэжт, ауэ. Псори зэщӏакъуауэ зыр зым, зым, псалъэм папщӏэ, зы егъэджакӏуэм иритам мыдрейм къытригъэзэжу, хигъэхъуэжу, адрейм къытригъэзэжу аргуэру хигъэхъуэжу. Мис апхуэдэурэ дрилажьэрэ и а мыадыгэхэри адыгэбзэкӏэ тхэфу икӏи еджэфу едгъэсахэ. Дэри тӏэкӏу къэтщӏати тыркубзэ. Тыркубзэмкӏэ щапхъэ къэтхьурэ зэрагурыдгъэӏуэнуми дыпылъщ. Абы елъэлӏауэ псалъэм папщӏэ мис мы Пащты Мадинэ адыгэм мифологием и энциклопедие абдежым тыркубзэкӏэ къыхудагъэкӏащ. Тыркубзэкӏэ къыдагъэкӏати, ар хуабжьу сэбэп яхуохъу. Иджысту сэри солэжь зы тхылъ адыгэбзэ грамматикэм теухуауэ тыркубзэкӏэ тхауэ. Мыдей адыгэбзэкӏэ емыджэфми, тыркубзэкӏэ еджэу адыгэбзэри къацӏыхуфыну мис апхуэдэ тхылъ гуэрэ дгъэхьэзырауэ щытщи, мис иджы мазэ зытӏукӏэ къыдэкӏын хуейуэ сыпоплъэри, ар сэбэп хъунущ. Абы къинэмыщӏауэ, езы Тыркум илъэс бжыгъэ хъуауэ хасэхэм, дэӏэпыкъуныгъэ фонд жыхуэтӏэхэм, сытхэм дей къыщызэрагъэпэщурэ езыгъэджаи щыӏэхэщ адыгэбзэ. Мис абыхэми зэхалъхьауэ, псалъэм папщӏэ, Илъхьэн Адемыр жоуэ абы фӏы дыдэу тхылъ зэхилъхьауэ щыӏэщ, еджэну хуейхэмэ. Нэгъуэщӏ щыӏэхэщ. Минитӏрэ пщыкӏущ гъэм къыщыщӏэдзауэ, Ахэр нэхъ хуит ящӏа, ахэр япэм хуит ящӏу щытакъым, абы гугъу ӏейуэ ехьахэ адыгэбзэм и ӏуэхукӏэ. Ахэр хуит зэращӏ лъандэрэ, уеблэмэ сэри зы тхыгъи тезухуащ Тыркум дей къыщызэщӏэува адыгэ литературэм теухуауэ, адыгэбзэкӏэ тхэхыу, усакӏуэхэу, тхакӏуэхэу фӏы дыдэу тхэуэ къэзыублауэ. Мис ахэми, ахэми долэжь, литературэм нэхъ зэрыдгъэгушхуэным дыпылъхэщ. Куэдым жаӏэ, фэ фыкъакӏуэри, Мы къудамэ къызэӏуахри, дывгъэгушхуэри, нэхъ адыгэбзэ нэхъ мащӏэ зыцӏыхури къэдывгъэцӏыхужауэ дыкъэвгъэпсэлъэжащ, жаӏэ. Дауэ щымытми, тӏэ, мес, жыбоӏэ 770 гъэра хуит щащӏар адыгэбзэ епсэлъэнуи, щӏэнхабзэ сыти, ахэр къыдраӏэтейуэ ягъэлъэгъуэни сыти. Апхуэдэу щымытми, яхузэфӏэкӏа бзэр яхъумэнур. Пэжкъэ ар? Адыгэбзэм и ӏуэхукӏэ абыхэм ирагъэшэчар ирагъэшэчауэ щытамэ, дэ ди дей щагъэшэчауэ щытамэ, дэ ди дей зыри къэнэжыхэнкъым. Апхуэдиз бэлыхь ттемылърэ пэткӏэ, мис, тфӏокӏуэд, тӏэщӏокӏ ди бынхэм, абы я быныжхэм, ахэм нэхъ мащӏэу бзэр къызэрагъэсэбэпым папщӏэ. Абдежым, тӏэ, сэ япэми жысӏа, сэ срихьэлӏ, дрохьэлӏэ абдежым, къуажэм дэсахэу, Тыркубзэ сымыцӏыхуу, адыгэбзэ фӏэкӏа сымыцӏыхуу еджапӏэм сыкӏуащ, жаӏэ. Тыркубзэр къыздэтцӏыхужар еджапӏэм дейращ. Мис апхуэдэу кӏуауэ щытахэращ бзэр зыхъумар. Абыхэм ящымыгъупщэжу, иужькӏэ къалэм къыщыхъуахэр къалэм къэкӏуэжа иужькӏи ящыгъупщакъым, мис ахэм езыр-езыру зызэрагъэпэщу. Псалъэм папщӏэ, зы щӏалэ дызэпсалъэти жиӏар, езыхэр университет зыщӏыпӏэ щеджэтхэти, къуажэм дыкӏуэжри зэныбжьэгъуищ. Къуажэ дгуэшщи, жиӏа, хьэблэ-хьэблэкӏэрэ, мис мы хьэблэр уэ ебгъэджэну, мы хьэблэр сэ ебгъэджэну, мис хуэдэурэ, апхуэдэурэ ядгъэцӏыхут, жиӏа, адыгэбзэ тхыкӏэ, тхэкӏэр ядгъэ... Бзэр ящӏэт, ауэ тхэкӏэр ящӏэтэкъыми, а тхэкӏэр ядгъэцӏыхут, жиӏа. Мис апхуэдэу энтузиаст жыхуаӏэм хуэдэу, я гум гумызэгъагъэкӏэ, я гудзакъагъэкӏэ мис апхуэдэурэ елэжьахэм, мис ахэм яхъумащ бзэр. Итӏани, Тыркум адыгэ куэд зэрыщыпсэум и щхьэусыгъуэм къинэмыщӏауэ, адыгэбзэр лъэпкъыбзэ нэхъ пасэрейхэм зэрыхабжэри къыхалъытауэ къыщӏэкӏынщ а университетым яджыну щӏыхагъэхьар. Пэж ар? Куэд щӏауэ Тыркур Евросоюзым хыхьэну пылъщ. Абы хыхьэну щыпылъкӏэ абы зыгуэр хуагъэув. Мис мы пщӏэн хуей, мы пщӏэн хуей жаӏэу. Псом хуэмыдэу лъэпкъхэм. Лъэпкъ цӏыкӏу жыхуэтӏэхэм, лъэпкъ титульнэу щымытхэм я ӏуэхум теухуауэ. Тӏэ абы куэд щӏауэ курдхэр исщ, ермэлыхэр исщ, адыгэхэр исщ. Мис ахэм щхьэкӏэ я ӏуэхур тӏэкӏу къыдэкӏын хуейуэ, къаӏэтын хуейуэ хуагъэувауэ щыта. Апхуэдэу къыщыхалъытэм, мис хуэдэ бзэхэр сыт жаӏэм къызэралъытар нэхъыбэу бжыгъэкӏэ исхэмрэ а Тыркум дей а бзэм мыхьэнэуэ щиӏэнумрэ. Зэрыжыпӏауэ, тӏэ къыхалъытащ адыгэбзэр. Мрэ тыркубзэмрэ куэд щӏауэ зэрызэпыщӏарикӏ. Тыркубзэм къыхэкӏауэ адыгэбзэм куэд зэрыхэтри дощӏэ. Абы къинэмыщӏыжауэ иджысту абдеж щыӏэ адыгэ тхэкӏэ еджэныгъэм езытахэм куэди, ну, куэд дыдэри абы сэ къасщтэкъым, ауэ адыгэбзэм икӏыу тыркубзэм хыхьауэ псалъэ куэди жаӏэ. Мис апхуэдэу зэрызэпыщӏа ӏуэхуми теухуауэ адыгэхэм Тыркум дей щаӏэ пщӏэм, тырку политикэм дей экономикэми мыхьэнэуэ щиӏэри къыхалъытауэ апхуэдэу солъытэ. Гъэщӏэгъуэн а жыпӏар, адыгэбзэм икӏауэ тыркубзэм хыхьар сыт хуэдэ псалъэхэр? Сэ къэсщтащэкъым ар, ауэ пыл псалъэр тыркубзэкӏэ филщ. Тыркубзэкӏэ, жи, мыбы хуэбгъэфэщэну и этимологиекӏэ жыжьэ укӏуэфкъым, жи. Ауэ адыгэбзэкӏэ уеплъмэ пылщи, пэр лы защӏэу пэ абы хуешэри, ар адыгэбзэу щымытыну ӏэмал иӏэкъым, жаӏэ. Атӏэ иджы народный этимология жэуи щыӏэщ адыгэ бзэщӏэныгъэм дей апхуэдэ термин щыӏэщ. Этимологие нэпцӏ жэуэ, итӏанэ цӏыхубэ этимологие жэуэ. Апхуэдэми куэд хуэпхь хъунущ, ауэ нэхъ кууэ уелэжьмэ, дауикӏ хэбгъуэтэнущ адыгэм щӏэныгъэлӏхэм щыгъуи жаӏэ, лъэпкъитӏ бзэ зырыз ирипсалъэу щызэдэпсэукӏэ зы лъэныкъуэкӏэ гъэзауэ щыткъым. Зэуал-тӏэ университетымкӏэ дгъэзэжынщ. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, Хэкужьым икӏа егъэджакӏуэхэм Тыркум адыгэбзэкӏэ щезыгъэджэнухэр фогъэхьэзыр, ара? Дэ япэрейуэ Тырку къэралым дей зы хабзэ щыӏэщ. Университетхэм егъэджакӏуэхэр, хамэ къэралым къикӏа егъэджакӏуэхэр щылажьэ мэхъу. Ауэ курыт еджапӏэхэм дей, пэщӏэдзэ еджапӏэхэм дей, сытми дэ школ жыхуэтӏэм дей, хамэ къэралым къикӏауэ егъэджакӏуэ лэжьэн хуиткъыми, иджы дэ дгъэхьэзырхэр егъэджакӏуэ хъууэ еджапӏэхэм кӏуэн хуейщ, адыгэбзэ щрагъэджэну. Иджыпсту зыгуэр еджапӏэм иджыпсту щрагъаджэкъым зыгуэрэхэм, ауэ ди студентхэм ящыщ гуэрэхэм хасэхэм дей къыщызэрагъэпэща гупхэм дей щрагъэджэфу, абы хьэрфхэр ирагъэцӏыхуу, макъхэр ирагъэцӏыхуу, псэлъэфу, апхуэдэу ирагъэсэфу апхуэдэу мэлажьэхэр. Дэ нэхъыбэу дызыхуейр еджапӏэм кӏуэн хуейщ адыгэбзэ щрагъэджэну. Абы дэ иджыпсту къытхыхьа щхьэкӏэ абдей хабзэу щыӏэщ. Еджапӏэм дей адэ-анэм ящыщу пщӏым нэхърэ нэхъыбэ лъэӏу тхылъ ятхыу си сабийм адыгэбзэ ицӏыхуну хуейщ жэуэ еджапӏэм дей сабиипщӏ апхуэдэу къыхэкӏмэ, ӏэмал имыӏэу егъэджакӏуэ къагъуэту, адыгэбзэкӏэ езыгъэджэн къагъуэту класс къызэӏуахын хуейщ. Мис абы щхьэкӏэ, мис абы кӏуэну. Итӏанэ илъэс къэскӏэ сымыгъуащэмэ, мазэхъуанэ мазэм, мазае жыхуэтӏэм и кӏэхэм дей илъэс къакӏуэ, еджэгъуэ илъэс къакӏуэм зэреджэну мис абдежым адэ-анэхэм къыхахын хуей. Адэ-анэхэм къыхах мис мыпхуэдэ предметыр иджыну сыхуейщ, жэуэ ирагъэтхри, абы и адыгэбзэр хыхьэн щхьэкӏэ дэри рекламэ тӏэкӏу тщӏыуэ щыта, къыхыхьэ хасэхэм къызэрегъэпэщ апхуэдэ зыхуэгъэзэныгъэхэр. Итӏани гъэщӏэгъуэн-тӏэ япэ упщӏэм жэуап щептым жыпӏа, мыадыгэу евгъаджэху аракъэ, Тыркум щыщху, курдху, сытху. Ахэр сыт езыр щхьэусыгъуэ яхуэхъуар адыгэбзэ къудамэм кӏуэныр? Ахэми ирагъэджэну иджы адыгэбзэ зэрыхъумкӏэ? Фӏыуэ ирагъэджэфу хъумэ, зы хъыджэбз цӏыкӏу, псалъэм папщӏэ, Неслихан и цӏэу яхэсщ иджыпсту ещанэ курсым кӏуами, абы къызэрызгурыӏуамкӏэ и мурадщ икӏи адыгэбзэ иригъэджэфыну щытщ. Апхуэдэу хигъахъуэмэ, адэкӏэ къиухыхукӏэ, иджыри илъэситӏ еджэнущи, а илъэситӏым къиухыхукӏэ иджыри апхуэдэурэ кӏуэмэ, иригъэджэфынущ. Апхуэдэу зригъэцӏыхуа икӏи псынщӏэрыпсалъэхэри жиӏэу, псалъэжьхэр жиӏэу, апхуэдэу зригъэса. Ауэ нэхъыбэу ахэм, дауикӏ, абы адыгэбзэ егъэджакӏуэ хъунукъым. Ну, дей зэрыщытым хуэдэу бакалавриатыр къауха нэужькӏэ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэкӏи магистратурэ щӏыхьэжыфынкӏэ хуитхэщ. Магистратурэ илъэситӏкӏэ еджэжмэ, диплом яӏэщ, адыгэбзэ итми, адыгэбзэ сыт жыпӏэми, ауэ мо дипломыр яӏэмэ, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэкӏи кӏуэну. Итӏанэ, зэрыжаӏэмкӏэ, абы ди планми итщ урысыбзэр. Урысыбзэри хэтщи, урысыбзэри зэрагъащӏэмэ, мис мы турист бизнесым сытхэм, итӏанэ нэгъуэщӏ ӏуэху гуэрхэм ирилэжьэнуми, лъэкӏыныгъэ къарет а дипломым. Иужьрей илъэсхэм Урысейм щыщ щӏалэгъуалэм Тыркум и университетхэм щеджэныр нэхъ къыхах хъуащ. Апхуэдэу лъагэу гъэпсауэ ара абдеж еджэныгъэр? Абдежым еджэныгъэр зэрыгъэпсар гъэщӏэгъуэнщ. Зэрыщӏыхьэ экзаменхэр зэратым къыщыщӏэдзауэ, щеджэкӏи я къызэрызэгъэпэща щӏыкӏэм теухуауэ, абдежым егъэзыныгъэ лъэпкъ хэлъкъым, баштекъузэ щыӏэкъым. Щӏыхьа, еджэну, абы. Уеджэну ухуеймэ, уоджэр. Нтӏэ, дэ стипендие жыхуэтӏэм щхьэкӏэ абы бурсэ жаӏэ. Бурсэр ар ятын хуейм, ауэ фонд щыӏэхэщ куэду. Езы сабийм ямыту, езы студентхэм ямыту, я адэ-анэм ямыту фондхэм къагъуэтри, а фондхэм кърат. Итӏанэ щыщӏыхьэкӏэ. Экзаменхэр щаткӏэ балл къахьам теухуауэ университетым иратын хуей ахъшэ еджапщӏэр фӏы дыдэу итамэ, пщӏэншэу ирагъаджэ. Ари стимул хуэдэу яхуэхъуу апхуэдэу щытщ. Абы пэмыщӏыжу емыджа нэужькӏэ ӏэщӏагъэ тыншу имыцӏыху нэужькӏэ, ауэ диплом иӏэкӏэ ящтэнукъым лэжьапӏэм. Ар ӏэмал имыӏэу зэреджа щӏыкӏэми йоплъхэ. Абы щхьэкӏэ хуабжьу пылъхэщ езыхэр. Итӏанэ, гъэщӏэгъуэнщ, абы псалъэм папщӏэ езанэ курсым седжэу зы предмет гуэрхэр схуэмытамэ, абы щхьэ сыщӏахужынукъым. Етӏуанэ курсым сагъэкӏуэну, ауэ а етӏуанэ курсым сыщыкӏуэкӏэ, а схуэмыта дыдэм дей япэрей курсым сыкъакӏуэрэ седжэурэ сыщӏэсын хуей, аргуэру экзамен стыжын хуей, зачет стыжын хуей. Сабийри щӏагъэкӏыжу, и гур пауду мысу щыткъым, мыпхуэдэу лъэкӏыныгъэ кърат адэкӏэ пигъэщэну. Итӏанэ егъэджакӏуэм дейкӏэ апхуэдэ къабзэ. Мыр дауэрэ ебгъаджэрэ жаӏэу е уи дерсхэм щӏэсу, мыр сыт хуэдэ зэребгъаджэр, сыт хуэдэ тхылъ зэребгъаджэр жаӏэу, Апхуэдэ дыдэу нэӏэ тету щыткъым. Сыткӏэ езгъэджэнкӏи сыхуитщ, студентым фӏыуэ ицӏыхумэращ. Мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэхэм а егъэджэныгъэм и ӏуэхур къеӏэт. Мис аращ. Щапхъэ зытепх хъун куэд яӏэ Тыркум, ара? Дызэмызэгъыни куэди хэтщ. Сэ сызэреплъамкӏэ, а урыс къудамэм деж щедгъэджам щыгъуэм тӏэкӏу нэхъ лъахъшэщ. Зэи яжесӏауэ щыта, фэ фцӏыхуу фцӏыхуауэ диплом щыгъэтыжауэ школыр къызэрывух аттестат фэстынтэкъым жысӏэу сащешхыдаи щыӏэщ тӏэкӏу. Абы щыӏэхэм. Абы щыӏэхэм. Уашхыдащи хъунукъым. Уэ Тыркум дей адыгэбзэкӏэ щезгъэджэнухэр ибогъасэ, ибогъаджэр. Ауэ зэрысщӏэмкӏэ, Карачаевск къалэми уи лэжьыгъэр хэфӏэбдзакъым. Дауэрэ дэ ди дей ӏуэхур зыӏутыр? Адыгэбзэкӏэ езгъэджэн диӏэ? Упщӏэшхуэщ ар, жэуапи къыхуэгъуэтыгъуейуэ. Пэжу жыпӏэмэ, пэжщ, абы сызэрыщыӏэ лъандэрэ аспирантурэ, магистратурэхэм деж магистрантхэм, аспирантхэм садэлажьэу солажьэ. Икъукӏэ хэплъэгъуэ хъуащ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым щыӏэ кафедрэм и щытыкӏэм. Сыту жыпӏэмэ, еджакӏуэ нэкӏуэжхэкъым. Еджакӏуэ ныщымыкӏуэкӏэ, дауэми, хэт накӏуэ, хэт и тхылъ нехьми, хэплъу къыхэпхамрэ ухэмыплъу ауэ къэкӏуауэ къэпщтамрэ зэхуэдэкъым. Абы пэмыщӏу итӏани гъэщӏэгъуэн, иджысту адыгэбзэ къудамэм ныщӏыхьэн щхьэкӏэ адыгэбзи ятын хуейкъым экзамен. Урысыбзэ, обществознание, ЕГЭ, итӏанэ мировая художественная культура жэуэ зыгуэр щыӏэ, ари ятмэ, щӏыхьэнущ. Адыгэбзэ имыцӏыхуми нащтэнущ. Дауэрэ ар апхуэдэу къызгурыӏуэкъым? Къэралым апхуэдэу зэрихъуэкӏащ. Дауи-тӏэ, апхуэдэм дэ доплъ, адыгэбзэ ищӏэ, имыщӏэм абыхэм дей дыхоплъэж дэр-дэрэу. Ауэ сыт и щхьэусыгъуэми итӏанэ мис а дощӏэж мо къэхъуар. Езы педагогикэ ӏэщӏагъэм, егъэджэныгъэм епха ӏэщӏагъэхэм иджысту тӏэкӏу я улахуэу, я лэжьапщӏэхэр хагъахъуэу хуэдэу тӏэкӏу защӏа щхьэкӏэ, тӏум щыгъуэкӏи япэм пщӏэуэ иӏар иӏэжкъым аращ. Урипсэуфыну, цӏыхум дей пщӏэрэ щхьэрэ щыуиӏэну апхуэдэу щытыжкъыми, нэхъыбэу зэпхар ара. Итӏанэ мис бзэм, адыгэбзэм, адыгэбзэ къудейкъым, республикэм ис лъэпкъхэми псом я ӏуэхур аращ зыӏутыр. Абы щхьэкӏэ университетым и ректорым хуабжьу ӏуэхугъуэ куэд зэфӏихащ лъэпкъыбзэхэм я пщӏэр къиӏэтын папщӏэ. Журнал къыдывогъэкӏ, аракъэ? Журнал бзиплӏымкӏэ езым и ахъшэкӏэ къытхудегъэкӏ. Мис етӏуанэ къыдэкӏыгъуэр иджысту догъэхьэзыр. Абы къинэмыщӏауэ, япэрей курсым ныщӏыхьахэм щӏымахуэ сессие экзаменхэр ятыхукӏэ стипендиеу Стипендиеу щы ярет. Адыгэм, абазэм, къэрэшейм, нэгъуейм а къудамэхэм ныщӏыхьам. Абы къинэмыщӏауэ, студентыр тӏэкӏу хэлэжьыхьмэ, щӏэныгъэм жыджэру хэтмэ, сытмэ, аргуэру стипендие нэхъ иныжуи щыӏэхэщ. Дымыгъуэтыр студентищ, адыгэу плӏырэ абазэу плӏы, аращ дымыгъуэтыр. Дропсалъэри хъукъым. ӏуэху пыухыкӏа гуэрхэри долэжьри хъукъым. Уеблэм иджыту укъызэупщӏым сыт щӏэн хуей жэуи жэуапи уэстыфынукъым. Сытми фӏым дыщыгугъын, Зэуал-тӏэ, зэрыхъумкӏэ? Фӏым дыщыгугъкӏэ дыщыс хъункъым, ауэ дызэрытхузэфӏэкӏыр сэ схуэлэжьыр солэжь псалъэм папщӏэ. Псоми зэдэлэжь, псоми я ӏуэхур ялэжьмэ, зыгуэрэ къикӏын. Итӏанэ Дызэгупсысын хуейр аракъым. Тӏэ, адыгэбзэм сигъэпсэунщ, нэгъуэщӏ жэуэ уегупсысмэ, дауикӏ, иджысту ди дей еджакӏуэ нэмыкӏуэр аркъудейкъым, адыгэбзэ зэрацӏыхужыр. къуэдейращ. Зэрацӏыхужын хуейм абыхэр куэди ящӏ хуэдэ, фестивалхэри дощӏ, зэпеуэныгъэхэри ящӏхэ псори. Ауэ уеплъыжмэ, адыгэбзэр ӏэщӏагъэ схуэхъунущ жэуэ къыхэзыхын дгъуэтыжкъым. Мис аращ ӏуэхур. Зэуал, хуабжьу ӏуэхушхуэ ибогъэкӏуэкӏ Тырку къэралым и деи, къапщтэмэ Карачаевск къалэм и деи. Пхузэфӏэкӏыр бощӏри, ари ӏуэхушхуэщ. Тхьэм уи мурадхэр къыуигъэхъулӏэ. Абыкӏэ ди зэпсэлъэныгъэр зэпыдудынщ. Зэман гуэркӏэ иджыри зэ укъакӏуэмэ, тӏани дызэпсэлъэн. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщ нобэ дызэпсэлъар Тыркум дэт университетми, Къэрэшей-Шэрджэс университетми адыгэбзэкӏэ щезыгъаджэ профессор Иуан Зэуал. Ди нэтыныр и кӏэм нэсащ фӏыкӏэ.